kawg nkaus na, ib tsoom niag nrog peb noj ua ke na, tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua. Caw tag nrho nej txhua txhua leej txhua tus nrog peb noj hmo ua ke na, qab heev. Tam sim no maj npaj ib hnub no ces kuj tiav tag ob tug hu plig na. Ces tshuav ob tug no ces ua tsuag tsuag ces tag nrho. Laib nkaus li no ces yuav coj pais fij na. Qab kawg, nrog peb noj cov nqaij nyuj ci no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no yog lub 11 hli ntuj vas thib 28, peb yuav noj peb caug no ces wb tab tom tuaj mus yuav mus tos ib tug tij laug tuaj hu plig noj peb caug na. Thiab tsis tas li ntawd los me nyuam nws mus kawm ntawv nws rov qab los rau lub vij no ces tsis muaj sij hawm ces nws mus kawm ntawv nws yuav rov qab mus kawm ntawv, nws twb mus kawm ntawv deb deb tau peb hlis no nws rov qab los ces tsis muaj sij hawm ces thiaj li txiav txim siab tias muab noj peb caug rau hnub no es kom nws tau noj thiab yuav hu sawv daws plig ces tag kis nag kis nws yuav rov qab mus kawm ntawv na. Ces thiaj li wb thiaj tuaj no tab tom yuav mus tos nim no ib tug tij laug tuaj hu plig es caw nej sawv daws koom peb noj tsiaj peb caug rau hnub no na. Nyob deb nyob ze los hu nej sawv daws tuaj koom tsis tau hauv tsev los nej sawv daws tuaj koom saum huab saum cua na. Vim yog muaj kab mob thiab ces nej sawv daws tuaj koom peb saum huab saum cua na. Xyoo no vim muaj kab mob li ces thiaj hu sawv daws tuaj koom saum huab saum cua xwb los txhob tu siab txhob xav cas na. Es ib tsoom phooj ywg na, es wb los tus me nyuam yuav mus kawm ntawv rov qab mus kawm ntawv no nws los rau lub vij no xwb ces tsis muaj sij hawm ces tsis khoom ces thiaj li muab rov qab no ua rau hnub vas xaum no. Es ua tsuag tag ces tej zaum nws rov qab mus kawm ntawv rau ob hnub tom ntej no na. Sib caum nrog wb mus tos ib tug tij laug tuaj hu plig na. Lub caij no ces yog vas xaum ces tsis muaj ib tug neeg tawm li, nej ntsia tej hav ntoo no ces kho siab khuav, tsis muaj ib daim nplooj li na. Tsaus ntuj ntxov ntxov thiab ces yuav npaj ua ntxov zog, 3 moos xwb ces twb yuav tsaus ntuj na. Ces cheb tsev los ntshe yuav nrhiav tsis tau ib daim nplooj los cheb tsev li na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces yuav mus nrhiav ib tes nplooj los nrog ib txoj liab, khaub hlab liab yuav coj los cheb vaj cheb tsev no tab sis ntshe yuav ceeb laj mus nrhiav tau ib tes nplooj na. Yuav mus nqa nplooj qhov twg, ib tes nplooj qhov twg los cheb vaj cheb tsev thiab cheb tej kev phem kev zoo tawm mus. Kawg ntshe mus de nplooj thuv xwb na, mus txiav nplooj thuv xwb na, tsis muaj ib daim nplooj ntoo li na. Nej ntsia tias cov ntoo no yeej tsis muaj ib daim nplooj li, yuav mus nrhiav ib tes nplooj qhov twg los cheb vaj cheb tsev tawm tej kev phem kev zoo tawm na. Ces nej sawv daws sib caum nrog wb mus na, ib pliag peb mam sib ntsib dua, ib pliag ntxiv na. Ua li ntawd na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus, nej sib caum nrog kuv tus txiv tsev wb pais tos hlob tuaj hu peb cov niam txiv tub plig peb caug thiab hu plig peb caug os. Hnub no ces caw tag nrho nej txhua leej txhua tus los koom wb ib niam txiv peb nej tsev neeg sawv daws peb noj peb caug ua ke thiaj li qab na. Es wb tab tom npaj yuav pais tos wb tus hlob tuaj hu plig peb caug, nej nrog wb mus thiab sib caum saib koom wb seb wb ho noj peb caug zoo li cas thiab wb pluas peb caug ho puas ntxim qab li cas rau li cas na. Sib caum nrog wb pais ua ke os. Pais lauj, ha ni lauj. Yuav txaug cov ntawv no los noj peb caug na. Noj peb caug yuav txaug ib co los thaj, yuav txaug ob peb ntsuas los dai rau ntawm lub thaj xwm kab, thiab yuav txaug ib co los lo lub thaj xwm kab thiab, yuav txaug ib co los dai rau lub thaj dab tshuaj thiab, yuav txaug ib co los lo rau lub thaj dab tshuaj, yuav hloov cov thaj kom xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj lawm, yuav hloov cov thaj kom muab cov thaj hloov los tshiab na. Cov ntawv no ces txaug ib co los noj peb caug qhov no na. Nyob teb chaws Amelikas no ces peb noj nyias noj nyias na, rau qhov tias tsis muaj sij hawm thiab tsis muaj caij nyoog thiab, tuaj los nrhiav qaib nyuaj thiab, ces nej twg khoom lub vij twg nej twg noj nej twg na, rau qhov noj raws qhov yus khoom xwb. Peb koom tsis tau ua ib hnub rau qhov tias koj muaj koj qav, koj kuv muaj kuv. Nyias yuav mus nyias hauj lwm, nyias ua nyias hauj lwm ces koj khoom hnub no koj noj hnub no, kuv khoom tag kis kuv noj tag kis li na. Tsoom phooj ywg sawv daws, xav tias lub caij no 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 lawm thiab, nrhiav tsis tau qaib na, no no ces tsis muaj neeg yug qaib, qaib tag lawm na. Ces lub 11 hlis no, 28 no ces peb noj peb caug na. Txog rau yus noj peb caug ces yuav hlawv ib co mus rau ib co nyiaj ib co na. Nej txhua leej txhua tus los koom wb ua peb caug rau hnub no na. Hnub no ces wb yuav noj peb caug los nej cov nyob deb koom tsis tau wb los nrog hu nej txhua leej txhua tus sawv daws, nej ho koom wb ua ke wb yuav noj peb caug rau hnub no na. Caij no muaj kab mob ces sib koom hauv nim no Facebook thiab sib koom hauv YouTube xwb na, peb tsis tuaj koom ib tse na. Caij no kab mob loj loj heev lawm ces lawv tsis pub nyob ib tse, tsis pub nyob ib pab. Koj tsis muaj txiab los yog koj nyiam hlais na? Nyiam hlais no. Hlais koj thiaj laib ntau los? Hlais no ncaj ncaj. Ces peb tsis tuaj koom ib tse na, yog muaj kab mob ces lawv los lawv ntshai yus, yus los yus ntshai lawv ces thiaj li tsis sib hu hu tuaj noj ua ke na, tuaj hu tuaj noj hauv Facebook thiab noj hauv YouTube xwb na. Yog. Sawv daws txhob tu siab. Thaum twg yog tias tsis muaj kab mob peb mam sib koom tau npaj ua teb ua ke na. Lwm niaj lwm xyoo tsis muaj kab mob ces peb mam li koom noj ua ke na. Xyoo no ces yeej xav xav hu yus tej neeg txheeb neeg ze tuaj koom yus ib leeg noj ib khawv yus noj thiaj qab. Lawv txawm tsis hu yus los yus yeej tsis tu siab li na, los lawv hu yus los yus yeej tu siab thiab. Txoj hmoo tab li txog ob daim ua ke los tau ua ib ntsuas. Nej tsis muaj ntawd, nej txog ua ib daim ib ntsuas los yeej tau ntawm nej nyiam na. Ntoo zoo ces nws tu zoo nkauj. Xuas tes xiav ces yus cov nyiaj tsis zoo nkauj, tsis paub los nkauj ces neeg tsis xav tshua xav yuav no ces ua neeg nyob no ces yog tias xav tau qhov zoo tsis xav tau qhov phem na. Txiav tau tas. Koj txiv tsawg pua ntshua na? Ib pua. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, cuaj, 10, 11, 12, 13, 130. 130 no, cov no ces txiav tuaj los siv hnub no na, yuav noj peb caug thiab ho yuav no. Muab ib qho rau cov no na. Tau ib lub tsheb loj los ces ua plig khi tes tsheb nyob tim no ces tau 18 lub tsheb los. Hu kawg mas tsis hu tab sis lawv yeej nqa tau mus khi mas. Tsuas yog koj, koj thiaj tsis nqa hlua mus khi. Nqa hlua mus khi, nqa ib ntsuas ntawd mus cheb. Cheb mas yeej pom cheb. Tej niag kev phem ces tsis zoo. Tsheb tshiab los mas yeej nqa ob peb ntsuas ntawd mus cheb tej kev phem tsis tawm. Txiav tas li koj os. tus cheb tsev tas ces los xwb. Hu, sawv, hlob tuaj, hlob hu plig na. Hlob Vwj tuaj na. Hlob tuaj hu peb plig peb caug na. Ok, txhob nce saum koj los. Mas tshav ntuj zoo tiag tiag. Laus, hnub no noj tsiab noj txhu noj peb caug lawm mas txiv los txiv coj niam, niam los coj hlob coj yau. Los lauj, los nyob luag hauv rooj, luag hauv luag, dej ntshiab tau noj ces tsoo tshiab tau hnav, qav tshiab tau haus lauj. Tab sis niam nkaus qaib txiv nraug laus, tab sis tsis yug neb ua kwv tsis yug neb ua tij, tsis yug neb ua viv ua ncaus, tab sis yug neb los thaiv tes yug neb los thaiv taw. Ib txhis 20 txhis cia neb ntos tau ntu qas hais tau ntu lus, hnub tuam neb paub hnub poob los neb hnov. Yog li no, Ntxhuab Txoov no Xyooj Li los tuam no ib tse 20 leej muaj tug qaug mus zwm luaj qaug mus zwm thwv qaug ntuj pem ub teb pem ib cuaj ntxeeg ntuj yim ntxeeg teb lawm los neb ntxuaj teg li kho ces tes taw tsob li vawg os, kom ntsuj ntxog li thawv, neb ntxuaj teg li kho ces kom ncauj thom li tho ces luag ib tse 20 leej ntsuj niam ntsuj txiv. Ntsuj los pob rau hluav los pob cev os, neb taub hau mas kom kaj li nplaig mas kom ntswg li, nplaig mas kom ntxeg li ntwb os, qhov muag mas puv li ntoob, taub hau mas kaj li liag, ko taw mas qwv li ntxiaj. Hnub no los lauj, niam los ces niam coj txiv, txiv los txiv coj niam. Nrog wb ib niam tub dob qaib os cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no ces yog ob tug hu plig ho ib tug ces muab tua noj xwb na. Ces nws nrog wb dob ua ke os, kuv ib tug me nyuam nws tseem ho mus hauv tsev lawm thiab ces ib pliag nws mam tuaj pab wb dob thiab. Ua siab ntev los saib peb pab niam tub tseem qaib na, cov phooj cov ywg cov niam txiv sawv daws. Hmo no ces yuav los ua hmo noj na, ces ntshe nej yuav tau sib caum sib caum los saib peb pab niam tub ua. Qaib mos mos no mas hlab ntau ces ho los rau tsam kub. Rau wb dob qaib ua ke no, tsoom phooj ywg sawv daws, tsis muaj neeg pab li os. Kuv tus tub ces pab kuv xwb na. Ua hauj lwm ces muaj ib puag noj peb caug tej los txog los yeej yog kuv cov me nyuam tub no los pab kuv dob qaib xwb, tsis muaj neeg li os. Kuv tus txiv ua hauj lwm hauv tsev lawm ces cov me nyuam no lawv tsis paub ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces kuv tus txiv ua hauj lwm hauv tsev ces cov me nyuam no lawv ib tug tuaj pab kuv dob na. Ib tug los nws ho tseem mus yuav khoom rau kuv niag txiv pem tab laj thiab ces tshuav tus no ces tus no tuaj pab kuv dob xwb os. Tus no mas rog tshaj plaws daj rhuv hos. Puas laib, puas los tsis los muab kuv dob lawm es koj mam phwm tus no. Ub, no plaub mos ntau luaj. Niam qaib xwb, plaub mos ntau tas zog. Peb tsob kom hauv paus xwb. Tus no yog tus me nyuam laus na. Wb yuav los ua ntej es wb tsis tshua yuav cov loj na. Yuav tus me nyuam laus ne, ho tus poj ces yuav laib tus poj thiaj me me thiab tab sis mas kuv yuav ib tug poj los tua noj thiab tias pas tas kuv niag txiv tsis paub ces kuv niag txiv muab tus loj zog los hu plig ces tshuav tus me me xwb. Tiag tiag mas qaib mas yuav cov me me hu plig xwb tua tau qaib thiaj zoo nkauj na. Cov loj loj ces nws tua tau qaib tsis tshua zoo nkauj ces qaib ntau tab sis mas tua tau qaib tsis tshua zoo nkhaus nkhaus. Tsis muaj neeg pab li os, muaj kuv cov me nyuam tub no xwb. Ces muaj ib pluag noj ib pluag haus los txog ces kuv nthe kuv pab me nyuam tub no lawv tuaj pab kuv ua mov thiab lawv tuaj pab kuv tseev qaib ua hauj lwm na. Rau qhov koj tsis ua no ces tsis muaj neeg pab yus ces yuav txog thaum twg ua qhov loj loj ces yus tej niam hlob niam ntxawm los mam li tuaj txog zom zaws ces yog thaum tej me zog no ces cov me nyuam los yeej tau pab yus ua ntej na. Ib pab me nyuam tub xwb thiab mas, yog ib co me nyuam tub xwb tsis tau txawj hauj lwm ces maj mam ua maj mam qhia mas yeej yog siv sij hawm thiab ua qaib qaib xwb na. Lawv loj loj los lawv tsis zoo li me nyuam ntxhais ces lawv yog me nyuam tub ces lawv ho ua hauj lwm qeeb dua me nyuam ntxhais ces yeej maj mam qhia lawv. Mam rov qab mus nqa los, rau qhov wb nij tam sim no wb tsis nij kub kub, wb nij kom sov ces wb muab nws coj los hlws cov plaub kom huv huv ces wb muab nws hais na. Tso kom cub kom loj zog. Koj, koj sib zog tuav, koj txoj kuv sib zog tuav tus tim nram thiab. Neb hlws. Cov tus ko hnov tsis tag niaj, koj tu tej no rau qhov tus ko noj ces tsis neeg taub hau. Ho tus no zoo koj maj mam tsav taub lawm. Koj tso tes sib sib li no koj maj mam tuav zoo txhob sib zog. Maj mam muab xais tes tso sib sib no ua nws lub me, ua yog plaub no thiaj tsis hle tawm. Tus no mas yog hu plig na, es koj ua maj mam ua no ces los tas li. Muaj plaub tiag tiag, plaub ntau ho. Muab nws lub dej ces muab nws plhws cov plaub rov qab ntub dej no ces kom thiaj li los laib. Ho yog koj plhws qhuav qhuav ces tsis muaj cov dej ces tsis los tsis laib. Tib leeg ib tug los tob, tsuag tsuag ua tsuag tsuag thiaj tag ntxov. Thiaj li tsis mob mob thiaj tsis nkees, lawv los txawm so koj nkees nkees. Twb tsis tshua hlab dej kub es cov qaib cov laus tawv tag thiab. Me zoo koj rov qab pais ce ib kiab dej, ib lab thooj dej los cov kuj kuj li peb ua nij tod peb rov qab plhws dua ib lim ces peb thiaj laib pais. Nqa ib thooj dej los cov hauv kuj kuj ces thiaj li tod. Nqaij pov tseg. Xyov txhob ncaug hauv lawm, nws nyob nws ko. Nqaij cov no pov tseg. Cov ko, hnyav hnyav cov ob leeg nqa. Yog hnyav hnyav cov ob leeg nqa na. Plaub teg ob me me me, plaub plaub. Muab lub taub pem los rau dej tso. Lub tiab pem tso na. Tau dej kub rau mas tov cov dej cia mas. Ces kom ntau. Tau kom ntau ntsis, tau dej txiag ntau ntsis los kub kub. Koj ces lam khwv rau dig xwb, tsis nij noj tawv li, pob mos ntau thiab, tsis nij noj tawv li, ces koj ces ua noj xwb. Nej zoo muab rab riam pem koj los. Ces qhov dej ntawd koj mam li tuaj lub ntawd, kuv tuaj lub no, lub no niag qaib nws loj loj tsis tau nyob. Koj maj mam khwv kuv ua xyov no kom tias mam li pab. Me zoo nqa cov no pem pov tseg kuv yuav phais. Kho kho me thiab, lam thiab, ib tug mam kho kho li yuav koj. Muab koj tus yuav ib yuav no. Es kuv yuav los phua lub loj loj ntawm koj thiab, thiab tej dav tej no phua. No mas plaub mos ntau dhau, dob ces kuj los laus. Tso dej txias thiab dej kub sib tauv los tso. Ub yog, dej tawv tas os. Tsis tshua muaj dej kub. Tsis tshua muaj dej kub lawm. Ua me no kom txaus. Cas puas tag nyob qab koj muab yog koj laub. Tov dej txias los rau. Kuv ob txiv tub tab tom dob qaib na. Nquag tiag tiag, pab kuv ua hauj lwm na. Puas tas kuv dob sab dos ces kuv ob tug me tub pab pab kuv dob ces kuv sab dos, tam sim no ces kuv ho cia kuv tus txiv mus dob nrog kuv tus me nyuam na. Sib caum nrog peb dob peb cov qaib os. Yog hais tias koj dob txog 10 tus koj puas sab hais ni? 10 tus, ib tug xwb kuv twb nkees. Ib tug hub koj twb nkees. Koj mas nkees. Kuv tseem hais tias wb mus yuav 20 tus los tua cia tau noj no no na ha. Rau qhov tias cov niag cav tuaj nws nplawm nplawm es kuv tsis nyiam na. Ib tug yog 7 duas, loj me los ib yam nkaus na, qaib na. Cov me quav los yeej ib yam, ho cov loj loj li no los yeej ib yam nkaus na. Hmo no muaj kuv ob tug me nyuam tub pab wb ua hauj lwm. Suav tug no ces tas na. Npaj puag ta thaum tsis tau tsaus ntuj, tam sim no twb lig npaum no twb tsaus ntuj npaum no, es yog tseem npaj lig thiab yuav ua cas. 11 2 moos yeej tsis tau pw na. Ua dab tsi mas yuav tsum npaj ntxov mas tseem tau lig. Ob peb hnub no tsaus ntuj ntxov kawg li ces 3 moos tawm twb tsaus ntuj ces peb thiaj li npaj ntxov na. Cov neeg rog rog mas sawv tsis muaj tog zaum zaum tsis laib na. Dob tsuag tsuag mas yog zoo nkaus koj dob ntev na. Cov koj mas twb yog nws tsis muaj plaub mos ntau npaum cov puag ta peb dob. Cov puag ta peb xub dob mas muaj plaub mos mas dob nyuaj dhau. Tam sim no npaj npaj ib hnub no ces kuj tiav tag ob tug hu plig na. Ces tshuav ob tug no ces ua tsuag tsuag ces tag nrho ces tau so na. Tam sim no kuj yog peb npaj ntxov kawg li peb thiaj tau ntxov thiab na. Ob peb hnub no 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 ces yog tsis npaj ntxov ces no no tsis xav tawm mus ua nraum zoov li na, ua nraum sab nraum nkas laj no tsis xav tawm tuaj ces thiaj li npaj ntxov ntxov ua kom thiaj li tag qhov ntau ces tshuav me ntsis xwb ces twb dhau qhov ua nyuaj nyuaj ces peb twb ua yuav tag ces peb twb mus hauv tsev. Ib tug ces yog kuv tus txiv ua nws lub thaj, thaj tshuaj na. Oo, koj poob tuaj kuv los? Ob yog, cas tseem maub tuaj thiab me naib. Oo, twb pais tsev los? Nyob tsev saib tsev nram kuv ob lub thaj kuv taws ob tug candle saud tsam fais na. Lub siab tsis khuv li thiab na, twb tsaus ntuj los kuv tus niam hlob lub siab tsis khuv tseem no no, tseem muab me nyuam yuam nqa khaub poob tuaj kuv noj no ib pliag kuv mam mus muab noj seb. Noj kom tsau tsau tej qhua na. Lawv ua sab sab, ua sab sab ces yuav tau noj thiab. Hnub no nws tus me ntxhais, niam hlob tus me ntxhais tuaj ces niam hlob tus me ntxhais ua ib qho khaub poob no ces niam hlob, niam hlob tus me tub nqa ib qho tuaj rau kuv noj. Ib pliag kuv mam coj peb mus saib seb nqa tau cov khaub poob li cas na. Busy all day, so tired. Tus qaib kawg mas daj rhuv yom, thaub. Tab sis mas cas zoo nkaus nws loj ua luaj tab sis mas nws kuj tshua puv heev yom. Peb coj los yoo saib nws ib nyuag zog. Nws nws tsis tshua muaj plaub mos ces koj dob kiag tag nrho cov plaub los ces nws yeej huv. Ob tug puas tas muaj plaub mos ces peb dob ntev kawg li. Twb yog kuv tias kav liam lam dob los dob tsis zoo los kav liam, tsis noj tau no ces peb cia li dob los dig thiaj li. Yog dob kom zoo zoo mas siv sij hawm ntev. Yog ua zoo zoo na tab sis mas kav liam niag tsis tsis noj tau ces noj hau los ua ntawd tag ces muab daim niag tawv rau tseg na. Qhov twg zoo mas noj, qhov twg tsis zoo ces pov tseg. Daim niag ntaub ua ces sua pov tseg no mas yog. Tsis li. Cov ntaub tsev ntau luaj koj twb tsis muab daim loj loj hlais kiag. Zoo muab hlais no thiaj li me. Tau kuv tias cas nws hlais. Kuv twb kom nws hlais tav txoj no ntawd nws cia muab sab ntug tau hlais. Ua koj nws tsis dav na yom. Tau kuv hais tias cas neb hlais ntaub neb ho hlais tav tav koj daim niag ntaub me me no. Kuv kom nws hlais sab no kom nws hlais ces qab ntawd no ces nws cia li tsis hlais ces qab nws muab hlais. Koj tsis kom nws muab rab txiab txiav. Hauv tsev tseem tshuav ob lub diam es muab nws phua kiag tuaj phua tej no kom tas thiaj tsis nyob dub dej. Koj tseem khuv xim thiab. Peb tsis siv dab tsi na. Koj noj hauv tsev siv tej no tiag. Tsis siv lub sij hawm no ces muab tais cia tiag, peb pov tseg tiag. Ntau ntau nyob sib tsuv. Qab tuav tus ntawm nws es neb nqa cov dej ntawd mus pov tseg es tau lub phiab nrad los kuam. Koj dob huv rau. Ntub dej, ntub dej mas yeej dob haj laib hab muab rab riam kuam. No kawg yom, nkaum nkas las no no kawg. Txias zias ha, tus no ze tus no. Sib pab sib pab thiaj nquag. Ib leeg mas ze sab heev. Twb muaj lub lim lim nyob rau koj ne. Puas tas peb twb muab tso ntawm koj tab sis puas pom kev os? Tsis pom ces kuv mam taws teeb rau koj. Dob laij, dob laij ces tam sim no ces kuv yuav mus pab kuv tus txiv thiab kuv tus me nyuam nkawd kuv yuav muab phais. Rau qhov kuv tus txiv nkawd tsis paub phais ces kuv yuav mus muab phais thiab kuv yuav muab nws kuam me ntsis thiab phais na. Phais tau ces yuav muab vom coj mus fij rau hauv tsev, koj thiaj li tag hauj lwm ces mam li mus so na. Tag lawm, ob peb leeg sib pab nrawm nroos no mas zoo nkaus kuj tsis luaj cas twb tag thiab na. Yog tias yus ib leeg thiab coj coj me nyuam me nyuam me me mas, yog ntshe haj yam sab os, tab sis mas kuj muaj cov lawv zov me nyuam, tus zov me nyuam los kuj muaj tus zov pab kuv thiab. Tus tuaj pab ua hauj lwm los kuj muaj ob tug tuaj pab kuv ua hauj lwm thiab, kuv tus txiv thiab. No no thiaj li ces tuaj dej sov sov qaib thiaj tsis qhuav. Koj pom kev mas nqa ib thoob dej rau peb. Pom kev. No tsis ntxhuav rau no, tsis ntxhuav kiag rau no, tsis ntxhuav rau no ces nqa ib thoob rau no ces thiaj tau. Ntxhuav tag no. Kuv ob txiv tub dob tau kuv tiag tiag na, dob tas no ces kuv yuav muab plhws ces muab phais xwb. No no es kuv tshee tshee es co co a. Hmo no ces yuav laib cov cws no los thiab na, ces yuav muab kib rau kuv cov me nyuam noj ua peb caug thiab. Kuv yuav ci ib qho nqaij noog no rau kuv cov me nyuam noj thiab. Ces kuv cov me nyuam lawv tsis tshua nyiam noj nqaij qaib, muaj tej tug na, ces kuv yuav ua cov no pub rau lawv, tsam ces lawv tsis tshua Noj nqaij qaib thiab coj nyuam los tsis xis nqaij qaib ces lub ko tseg cia hau. Yuav tau npaj cov no rau cov niam noj, muab hau. Ces nej sib caum nrog kuv tus txiv peb ua hmo noj thiab peb ua peb cov qaib ua plig peb caug hmo no seb ho ua zaub ua mov noj li cas thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav muab cov cws no ua noj thiab na. Yuav muab cov cws no kib thiab yuav ci ib qho nqaij noog thiab yuav ua ib qho nqaij qaib li qhov cov nqaij qaib hau los yog Hmoob ua cas ne yom, ces tsis tau paub kiag tso. Ces kuv yuav muab cov no kib na, cov no nyuam qhuav yuav tuaj na. Pab kawg nkaus na. Tam sim no ces kuv tab tom npaj muab kuv cov nqaij noog no ci na. Ci kuv cov nqaij noog no thiab kuv mam li kib cov cws. Ces peb mam li noj mov na, hmo no nej sib caum nrog peb cov niam tub noj hmo ua ke na, noj hmo noj peb caug ua ke na tsoom phooj tsoom ywg na. Tam sim no ces kuv ci laib kuv cov nqaij noog siav li no na. Ces kuv yuav muab nws txhoov kom ib nyuag me zoo thiaj li zoo rau nws na. Ntxim qab tiag tiag li os daj rhuv. Hmo no rau peb noj na, qab xwb xwb na. Ci laib cov noog li no los yuav npaj txhoov noj lawm xwb na. Ub, qhaub poob ntxim qab tiag tiag. Cov no na, cov qhaub poob ntxim qab kawg me ab. Cov no yog cov kua, kua qhaub poob, cov no yog cov zaub muab hlais mos mos lawm ces muab do xyaw cov qhaub poob na. Qhov ko ntuag ne, nws txhob ko txhob yam nws muab do. Ces cov no yog cov kua, kua qhaub poob, muab kua ntau luaj thiab. Cov kua mas ntxim qab tiag tiag. Wb sim muab rab diav los daus saib soj. Ua ntxim qab tshaj plaws. Kua ntxim qab tiag tiag, kua liab ploog daj rhuv no na. Ua, saib, ua, ntsuag, ntsuag thiab. Nws tus me ntxhais ua no, nws tus hlob no na. Nkawd mas nkawd ua qhaub poob qhaub piaj no mas qab kawg li na. Me ab, ntxim qab dhau yom. Koj puas noj? Kuv ua wb noj yom. Qhib tiag qhaub poob lawm. Ne, ntxim qab tiag tiag li os. Kuv tus me tub sim muab noj. Cov qhaub poob no na, cov niam hlob nqa tuaj na. Niam hlob nyuam qhuav nqa tuaj no. Qab tiag tiag li me ab. Cov ntawd koj yog cov zaub. Cov no cov kua mas ntxim qab tiag tiag na, cov kua no. Wb saib hauv na, cov kua no. Niam hlob nkawd txawj ua kua qhaub poob no, cov kua no nkawd siv ntsuag thiab siv cov ko taw qaib no coj los ua thiab. Siv ntsuag thiab. Rau ntsuag, rau, xyov rau dab tsi kuv tsis paub. Koj qab tag kuv mam ua koj noj na. Ub, qab tiag tiag. Li ntawd na, hmo no ces noj peb caug thiab niam hlob nkawd tseem nqa cov qhaub poob no tuaj rau kuv thiab na, es zoo siab kawg nkaus thiab ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau rau niam hlob na. No ces hau tau lawm na, yuav tab tom npaj coj pais hu plig os. Tab tom hau tau siav los txog ntawm no lawm ces yuav npaj mus hu plig zaum thib ob ces mam li noj mov na. Nej sib caum nrog peb noj mov thiab nej nrog peb noj hmo ua ke na. Kuv tus qaib ces kuv muab hau rau nraud, kuv pheej los ua hauj lwm hauv tsev no ces tsis muaj leej twg pab kuv li ces kuv pais txog ces kuv ob tug qaib nws cia li mos mos ces nws cia li lawv tag li no mas kuv chim siab kawg li. Ua nraum zoov ces tsau tsev, lauj kaub lwm kub hnyiab hauv tsev, pais ua hauj lwm sab nraud ces tsis muaj leej twg saib hauv tsev. Kev ua mov, kev mus hau qaib, kev pais tseev qaib, kev los kib zaub hauv tsev no thiab ces thiaj li xyuas tsis yeej es nws thiaj li lawv tag li no lawm mas kuv yeej Chim kawg li kav liam tsis ua cas. Yus ib leeg xwb tsis muaj neeg pab li no ces cov me nyuam tub ces lawv tsis tau paub hauj lwm li ces lawv tsis paub li no, yog yus qhia mas lawv thiaj paub, ho yog yus tsis hais lawv no ces lawv tsis paub saib li na. Ua li ntawd na, zaum no peb coj mus hu plig zaum thib ob lawm, sib cog los saib peb yuav noj hmo ua ke thiab. Peb rov qab hu plig zaum thib ob tso peb mam noj hmo ua ke os. Cov phooj cov ywg cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuv yuav hau lub xoo na. Tus me neeg zoo nraug no mas ceb ceb muag na. No yog lauj kaub maj qaib kuv tab tom hau siav kiag lawm na, hau xyaw ua ib qho ntsuag qaub na. Tsis tshua xav noj lwm yam li ces lam muab hau xyaw ib qho ntsuag qaub li no. Tam sim no ces kuv kib tau kuv cov cw los kuv kib tau npaum li no xwb na. Rau qhov peb cov niam txiv tub thiab tub hlob nkawd puas tuaj nrog peb noj xwb ces kib tsawg tsawg li no xwb os. Ntxim qab kawg nkaus na, ib tug niag nrog peb noj ua ke na tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua. Caw tag nrho nej txhua txhua leej txhua tus nrog peb noj hmo ua ke na, qab heev na hmo no na. Hmo no peb cov niam tub noj peb caug los nej nyob deb deb ces nej koom tsis tau peb los hais nquag hu ib lo lus hauv lub foos no rau nej txhua txhua leej txhua tus, nej koom peb xwb los nej txhob xav li cas na. Nej sib caum koom peb noj mov thiab peb noj peb caug ua ke na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Tam sim no ces kuv tus txiv nws vom tau nws ob tug qaib los ua nws lub thaj na. Los laib nkaus li no ces yuav coj pais fij na. Fij tag ces peb yuav npaj noj mov xwb na. Cov phooj cov ywg sawv daws, nej sib caum koom peb cov niam txiv tub noj hmo ua ke thiab na, seb peb ho pluas hmo puas ntxim qab li cas thiab os. Ces nej sib caum nrog peb mus tsev tseev qaib los ces Muab vov laib li no lawm ces yuav muab nws coj pais fij na. Kuv tus txiv nws muab coj pais fij los ces peb mam li los noj mov. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws. Tau, tau kaum peb pluas mov tsiab peb caug na, nrog peb noj ua ke na. Tsoom phooj ywg tsoom viv tsoom ntaus na, qab kawg nkaus na. Cov no yog nqaij qaib vom, cov no yog nqaij noog, cov ntawm no yog nqaij cws. Tais no yog nqaij cws. Cov no yog nqaij qaib ntsuag qaub. Tais no yog tais mov, mus cov kua txob. Peb noj ua ke na, qab heev na. Qab kawg nkaus. Hmo no kuv tus niam hlob thiab kuv tus hlob nkawd tuaj nrog peb noj mov tej zaum ib nyuag qab zog me ntsis na. Yog peb cov niam txiv tub peb ces ntshe yuav tsis qab li. Tab sis mas kuv tus niam hlob nkawd tuaj nrog peb noj thiab ces tej zaum yuav qab zog me ntsis. Kuv hlob nkawd los noj mov. Qab kawg, nrog peb noj cov nqaij noog ci no, ci tau daj rhuv no. No, nrog peb noj mov na, npaj noj ua ke kiag qab. Mov, cov mov no yog mov txua. Qab kawg li. Los me tub. Cov no, cov nqaij qaib na. Qab tshaj plaws li os. Me tij Lis koj puas noj? Los kuv txav los pem no es kuv mam hais nws noj. Es hlob yawm hlob zaum ua rooj ko. Los niam hlob. Noj mov, kuv tais mov. Tab sis peb tsis zoo haus thiab, kuv hnov tham, kuv hnov tsis noj dab tsi, muab pem xij ntseg mov noj nkaus xwb, noj tau 3 xyoos ua rau mob ntshav qab zib tiag, tsis pais kawg lawm. Noj cuag nkaus tsis tau noj tag, noj cuag nkaus tau noj dua. Peb noj mov tag lawm na, cov niam cov txiv tsoom me kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Noj tag lawm os, tab sis mas zaub mov tsis tau tag li, tshuav ntau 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 kawg nkaus li thiab na. Cov cws no los yeej tsis nqig li na, nqig li nrab tsawg xwb na, tsis muaj neeg noj li ho. Thiab nqaij qaib hau xyaw ntsuag qaub no los yeej tsis tau nqig li na. Ces phiab cov nqaij noog no nqig me ntsis lawm, los rau cov nqaij qaib no ces, cov nqaij qaib no ces yog kuv cov me nyuam tub lawv noj tag na, ces tshuav qhov no. Ua li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus los koom kuv tus txiv tsev peb noj peb caug rau hnub no, thaum pib los txog ntua rau thaum xaus os. Yog nej nyob ze ces ntshe kuv yuav caw kom nej tuaj koom kuv tus txiv wb noj ces noj thiaj li qab, tab sis ib leeg nyob qhov deb deb thiab lub caij no muaj muaj kab mob lawm ces thiaj tsis caw li thiab na. Es caw rau saum huab saum cua nej nrog wb noj xwb los nej txhob xav li cas thiab os. Lwm hnub tsis muaj kab mob es peb mam noj ua ke na. Tag nrho rau cov viv ncaus, cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej los koom wb thaum pib txog thaum xaus na. Es los koom wb pluas mov noj peb caug rau hmo no, es wb los ntsib nej li no xwb, peb mam ho sib ntsib dua rau lwm daim na. Nyob zoo rau nej cov niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus na, ua tsaug ntau ntau rau nej. Thov foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus, xyoo laus tag lawm xyoo tshiab yuav tawm tuaj, thov kom nej tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Mus nce toj los kom zog loj nqis hav los kom zog nchav xwb. Kom peb txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, tsis txhob ntsib tej niag kab mob kev nkeeg uas lub pob ntseg tsis xav hnov no xwb na. Cov niam cov txiv sawv daws, nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo os.